Citri Wilia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berkomentar dun sana denai Citri Wilia ko. Mak terwakili ratok hati mande kami mak. Dek gara-gara konten mak ko. Allah 7 tahun babini mak nan bini ko dak pernah pai ke rumah kami. Mati ayah kami mak pun dak tibo inyo minantu ko. Nan kakak kami mak kini alah 3 tahun lo indaknya caliek kami do mak. Biasa lainnya caliek juga. Tamanuang dan mencaliek komentar nancik ko tamanuang dan sana. Masih ado nan modeko ke orang gaek seorang anak laki-laki gua. Takwi bana kanyo carean dek bini. Nyo suruh awak zalim ke orang tua batarimo. Dak sorang do buyuang padusi no basampiang dan keceen kawaang. Nyo lah hilang mangkok teraso aku rumah. Lah sadar diri dak barindu. Baru tahu raso di situ bako. Dan kanan-kanan balik di. Antah kauda, antah kadik lah di dan dapet modeko bini ko. Urang gaek mengandung awak 9 bulan 10 hari. Babagai parasayan urang mengandung buyuang. Ado se mato nan dak namuh takan tu. Ado nan muntah-muntah se. Ado nan sakit se. Ado lo parui nan dak namuh diisi sebagai. Tu parasen mengandung. Alum lai kama mancana awak kama layen awak. Perjuangan seorang induk. Untuk melayan awak kate dunia ko santianga. Yo samparo mo basa buang nganguk dek manaan sakit memancan buyuang. Lalai buyuang kate dunia deh tanggo deh kadang hati do dulu. Gadang harapan induk rumah. Dari badan seorang lah baduo. Kok dapet anak laki-laki lah kaganti ayah he. Kan betu orang gaek-gaek awak dulu. Alum lai perjuangan manggadangan awak. Idak ka dibaco sakit jo sanang do. Ku baru 7 tahun waang babini baru lalu po ja seorang gaek. Nyo keceen de urang dak diajajai lai nyo ajai daya jenduk tapi dak mengerti. Aku dan balik kanan padusi Kate namo padusi. Kau nan managa-nagahan laki kau pulang ke rumah windu lai bau tak kau le bapangana kau. Kau lah marason lo jadi induk orang nak. Baraso sakit malayan anak lah teraso de kau dah. Aku nyopa buik lo mode itu bisu de anak kau de minantu kau ke kau bah perasaan badan. Kue kabaji mak kan betu kecik dun sanak kita ko. Hoi kana lai duit ka mati pi. Doso sagadang-gadang numah. Memutuhin silaturahim seorang orang tua jo anak doso sagadang-gadang nang kau tangguangan. Jangan mode tu orang tu nyo laki kau tu ado kewajiban nomah. 2 kewajiban laki-laki di Minangkabau. Untuk membina rumah tangga jo kau supaya rumah tangga kau batu menjadi seorang ayah nanelo menafkahi kau lahir jo batin. Menjadi seorang anak yang berbakti ke orang tua tu tugas laki kau lo nomah. Tidak kok sekolah kau. Kok kau tagah-tagahan laki kau balik ke rumah induk Tak beraja kau agama.
Kini dah awak bincang tentang adat dah. Kok yo salah lo adek Minang menurut kau awak bincang tentang agama. Agama kau. Lai Islam agama kau. Kalau lai Islam agama kau kan lai terangah hadis Nabi de kau dak. Siapa yang perlu kita hormati kecik orang tu bertanya ke Nabi. Ibumu je. Tu sialai ibumu. Tu sialai ibumu. Tu sialai baru bapakmu. Dah ada kau nak bini tersabut di sini dah. Akini kau suruh laki kau melawan kurang gaek. Tidak kau jalankan neraka dan kau kali untuk laki kau du. Yo samprono banci dia mencelik perusinan situ na sana. Tak gara-gara dah. Sadarlah kau le piek kau pingsan kau selama iko sadarlah kau le. Kau tak kaluk kau selama iko jago lah le. Pailah kau minta maaf ke rumah mintuo kau. Kalau udah ada mintuo kau tu udah tak panca laki kau tu ke dunia ada laki kau sampai kini kayak itu. Lah. Banyak kecek reng kau ikut sama padi kau nama. Tapi padi kau bek mah jalan kau.